Jadi ilmu yang manfaat, barokah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kajian pada saat ini akan menjelaskan wajibnya seseorang menaruh kasih sayang kepada orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika birrahmati li'ibadillahi wassafaqati ala khalqillah. Wa kun rahiman syafiqan alufan ma'lufan. Wa'lam anna mukhalatatu ahlil khair. Kalèro, lancarna ya. Di kajian pada saat ini akan menjelaskan pengaruh pergaulan. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna mukhalatata ahlil khair wa mujalasatahum tazra'u fil qalbi mahabbatal khairi wa tu'inu 'alal amali bihi. Onènga sampèyan saongghuna nyamporè ahli kabhâghusân, wa mujalasatahum, bân ngompolè toju' ahlil khair, tazra'u, panèka bisa nombuwaghi ya mukhalatah fil qalbi, è dhâlem atè, mahabbatal khairi, dâ' ka cinta kabhâghusân. Wa tu'inu, bân nolongè ya mukhalatah, 'alal amali, attas ngalakonè, bihi, kalabân khair. Ini pengaruhnya orèng agaul ka orèng sè bhâghus. Akanca ka orèng sè bhâghus, acampor ka orèng sè bhâghus, apolong toju' moso orèng sè bhâghus, bisa matombu è dhâlem atè cinta kebaikan, senneng dâ' kabhâghusân, bân bisa nolongè kaangghuy amal kalabân kabhâghusân. Bisa orèng senneng kabhâghusân bân lebur ngalakonè kabhâghusân. Ajiyâ mon agaul ka orèng sè bhâghus. Kama anna mukhalatata ahli syarri, akadhi saongghuna nyamporè ahli kajhubâ'ân, wa mujalasatahum, bân ngompolè toju' ahli syarri, taghrisu fil qalbi, panèka namen è dhâlem atè, hubbas syarri, dâ' ka lebur kajhubâ'ân, wa hubbal amali, bân lebur ngalakonè, bihi, kalabân syarri. È sabhâligghâ, mon agaul ka orèng sè jhubâ', apolong toju' moso orèng sè jhubâ', bisa menanamkan di dalam hati cinta kajhubâ'ân, lebur ngalakonè kalabân kajhubâ'ân. Mèla dhijâ' sampè' Akanca orèng sè jhubâ'. Ma'lè ta' lebur alako jhubâ'. Fa inna man khalata qauman wa asyarahum ahabbahum daruratan sawa'un kanu akhyaran aw asyraran. Wal mar'u ma'a man ahabba fid dunya wal akhirah. Wa aidan bân halè polè, fa inna man, maka saongghuna orèng, khalata sè nyamporè ya man qauman dâ' kaum, wa asyara bân agaul ya man hum dâ' ka qauman ahabbahum, maka cinta ya man hum dâ' ka kaum, daruratan kalabân pastè. Sawa'un kanu, padâ bhâi bâdâ ya kaum, akhyaran panèka bânnya'-bânnya'na orèng sè pèlèyan atau orèng sè bhâghus, aw asyraran atau orèng-orèng sè jhubâ'. Wal mar'u dhinèng bâ'-abâ'ân, ma'a man panèka asarta orèng, ahabba sè cinta ya mar'u, fid dunya è dâlem dhunnya, wal akhirati bân akhèrat. Polè, ya, orèng sè bergaul kalabân sèttong kaum, atau nyamporè ka sèttong orèng kaum, maka bhâkal menaruh cinta. Nah, orèng rè mon la apolong, ètto' dhi-budhina senneng. Sè budhina cinta, pastè cinta. Baik sè ègaul ghellâ' orèng bhâghus atau orèng jhubâ'. Pastè menaruh cinta. Mola la along-polong, ètto', la along-polong, ètto'. Along-polong bâdâ è dimma è kennengngan. Along-polong neng masjid, senneng. Along-polong è pondhuk, senneng. Mon apolong sorèng bhâghus. Ya along-polong neng kardhu, ya dâ' iki. Neng kardhu, maèn co'-koco', maèn nom-ènoman, maèn apa? Hah? Maèn ko'-roko'an, obrol. Dâ' iki ya, dhi-budhina maèn rèng binè'. Ya, pas lebur dâ' kajhubâ'ân. Mon apolong sorèng jhubâ', bhâkal tombu è dâlem atèna lebur ngalakonè jhubâ'. Mon apolong sorèng bhâghus, ètombu è dâlem atèna ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Mèla dhi' orèng menurut kancana, menurut kancana, mon kancana orèng bhâghus, bhâkal dhâddhi orèng bhâghus. Mon kancana orèng jhubâ', bhâkal dhâddhi orèng jhubâ'. Mèla dhiyâ jangan sembarangan pilih teman. Jhâ' dhân-bâdhân mèlè kanca, pilihlah orang yang baik. Wa alaika birrahmati li ibadillah wasyafaqati ala khalqillah. Wa alaika bân netteppana sampèyan kalabân ar-rahmati, kalabân aghâbây bellas, li ibadillah, dâ' bânnya'na kabulâna Allah Ta'ala, wasyafaqati, teggessa bellas, ala khalqillah, atas makhluk Allah Ta'ala. Wa kun bân bâdâ sampèyan rahiman panèka orèng sè asè, syafiqan tor bellas, alufan tor senneng, ma'lufan tor èkasennengngè. Artinya, usaha'aghi bâ'-abâ'na rèya bellas ka orèng laèn, kana. Mabellâs, ka kancana pabellâs, ka kalowarga pabellâs, ya. Ka orèng laèn pabellâs, pabellâs, taruh kasih sayang. Bellas. Bellas ka makhluk Allah, sampè' makhluk Allah kodhu bellas. Ka kocèng pabellas. Iyâ. Ka ajâm pabellas. Ka mano' pabellas. Jhâ' sampat mon bâdâ mano'. Pabellas. Maka orèng sè bellas bhâkal ollè kabellasan dâri Ghustè Allah. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Orèng sè bellas iyâ akan mendapatkan kasih sayang Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Pabellas kakè ka orèng sè bâdâ è bhumè rèya, maka malaèkat sè bâdâ è attas langngè' bhâkal bellas kabbhi. Bellas kabbhi. Ontong orèng sè bisa menaruh kasih sayang kepada orang lain. Bellas ka orèng laèn, pèlak ka orèng laèn. Orèng mon bellas dâ' kana' bellas kabbhi, iyâ orèng senneng kabbhi. Orèng senneng kabbhi. Laèn mon orèng jahat, sapa sè senneng ka orèng jahat? Cermet. Ngatèla' la takerjhât. Bâdâna lebbi bhâghus ètèmbhâng tadâ'na. Tèangowan tadâ', engko' mon bâdâ rowa, abuh, rowat. Mon tadâ' rowa, jembhâr pèkkèran. Mon rèng jhubâ', abuh, marowat ka pèkkèran. Nah, iyâ. Mon bâdâ rowa, abuh, kampong ta' aman. Ta' nèng nyabâ' HP dhân-bâdhân. Polana orèngnga ta' ghenna, ta' jujur. Èkarowat, èkakampong, èkasella'. Puh. Pon bâdâ rowa kana' ta' nèng tèng-èntèng. Jhâ' nèng tèng-èntèng. Ngabâ' rèya ta' nèng tèng-èntèng, adâ' èpaghemmet kabbhi. Ini anakku sekalian. Mon orèng ta' bellas, ghemmet kabbhi orèng, iyâ. Apa polè kakè? Jadi, kewajiban orèng rèya menaruh kasih sayang kepada sesama hamba Allah dan semua makhluk Allah. Orèng rèya wajib bellas, bellas ka manossa, bellas ka hèwan. Kodhu bellas kana'. Sènga' hèwan, yâ. Jhâ' sampè' èn-maènan hèwan. Jhâ' sampè' èn-maènan ajâm, jhâ' sampè' èn-maènan dârâ. Èkarajâ otang, èkarajâ, èkennèng bâlât bi' hèwan. Jhâ' èn-maènan sapè. Jhâ' èn-maènan sapè. Jhâ' ngerrebbhân sapè. Jhâ' nyambhungan ajâm. Jhâ' ngaddhuwân dârâ. Polana dârâ jiyâ tamaso' hèwan sè toman nolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, dârâ kèna. È bâkto Kanjeng Nabi dikejar-kejar orang kafir Quraisy untuk dibunuh, Kanjeng Nabi èparènta kaangghuy maso' dâ' ka Gua Jabal Sur, neng Gua Sur, gua Sur. Neng Jabal Sur jiyâ bâdâ gua. Iyâ. Sè nolongè èantarana bâdâ dârâ è attas. Bâdâ dârâ atelloran. Pas Kanjeng Nabi maso', maso' sahabat Abu Bakar ka dâlem, tellorra èkennèng lèmpèt, ancor. Bi' dârâ jiyâ langsung dhuli èbuwâng. Dhuli èbuwâng. Kolè'en tellorra, langsung ètellorè polè. Ètellorè polè. Dhâddhi akhèrra bi' rèng Quraisy kapan ngaca', "Buh, ta' kèra bâdâ orèng è dâlem gua rèya. Cè' rèng dârâ ta' buru, tellorra ta' rosak." Mèla jhâ' èn-maènan dârâ mon terro ta' rajâ'â otang. Mon terro bânnya' otangnga la èn-maènan. Ana kanossa'an, èkennèng bâlât, èkennèng. Kodhu bellas ka makhlukka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ mano' kakè lèbunân pas èkala', ana'na ghi' bâji' la èkala', tellorra èkala', nangès mano'. Nyarè budhu'na èlang. Bâdâ orèng sè jahat, ta' senneng ka mano'. Sènga', pabellas ka mano', mon terro èkabellasana Ghustè. Wa kun rahiman syafiqan alufan ma'lufan. Jadilah kamu orang yang kasih sayang. Belas kasih, senang kepada orang lain, dan akan disenangi orang lain. Orèng mon senneng ka orèng, na, masenneng orèng, èkasennengngè bi' orèng. Wahdhar bân tako'a sampèyan, an takuna dâ' sopajâ bâdâ sampèyan, faddhon panèka orèng sè kasar. Kasar oca'na. Ghalidhan tor kasar atèna. Kasar. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng yang berkata kasar, apèsowan. Ahat-jahat ka orèng. Buh, mon ngoca' dhis-peddhis. Mon ngoca' bhârâng-bhârâng sè masakè' atèna orèng. Sèng. Laèn ta' tèndhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah rèya makè dicaci maki, masyaallah. Wa idza takallama faka'annama ad-durru yasqutu min dzalikal kalam. Kalau Rasulullah itu berbicara, seakan-akan mengeluarkan untaian mutiara dari mulutnya. Rasulullah rèya mon adhâbu ghântheng, alos, lemah lembut. Itu perkataan Rasulullah, ananku sekalian. Mèla nèka jhâ' sampè' ngoca'an kasar ka orèng. Malè ta' nèndhâ iblis. Ta' nèndhâ sètan. Iyâ. Sètan, puh, mon ngoca' jahat. Mon aghellâ' kak-lakak, aghellâ' kak-ngakak. Itu iblis, ananku sekalian. Ad-dhahku minasy syaitan. Tertawa itu termasuk dari setan, ananku sekalian. Dan jhâ' bur-lebur aghellâ'. Inna kasratad dhahki tumitul qalba, bahwa banyak tertawa itu akan menyebabkan kekerasan hati. Atèn kerras. Mon la kerras, apuh, ta' nèng sala sakonè' orèng macenthar ka orèng. Ajjhâ' orèng mon la ghâli atèna, masyaallah, ta' nèng orèng sala, ta' nyapora kasala'anna orèng. Masyaallah, moghâ-moghâ salamet kana' yâ. Moghâ-moghâ ta' dhâddhi orèng sè kasar, kerras, masyaallah. Au fahisyan, atau orèng sè jhubâ' lakona. Ahli azina'an, jhâ' sampè'. Jhâ' sampè' amaèn orèng. Kalakowan sè palèng jhubâ' jiyâ zina. Yâ. "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Jangan mendekati zina. Karena zina itu adalah fahisyah, kalakowan yang sangat keji. Palèng jhubâ' kèna, apuh, mokka'an katho'na orèng. Mon azina. Bhârâng sè kodhu ètotobhin èbukka'. Yâ ta' sè binè', ta' sè lakè', padâ jahat. Jhâ' sampè' azina'an, iyâ. Zina itu Palèng cobâ'ân dhusa ba'da syirki az-zina. Iyâ. Dhusa nomer duwâ'na syirik, azina. Nah, nèka jhâ' sampè' azina orèng nèka. Hah? Jhâ' sampè' napa? Mon terro ta' azina, wala taqrabuz zina, jhâ' sampè' mendekati zina. Artèna, jhâ' sampè' ma'-semma' kalakowan sè nyebbhâbbhâghi, apa sè nyebbhâbbhâghi zina? Saro yasiru sir-siran. Mon la cèng-ghuncèng ka bârâ' ka tèmor, adhu, la para' jiyâ. La kalowar malam, malam Minggu, la kalowar wâ'-duwâ'ân, kalowar malam, wuh, la para' jiyâ. Sènga', iyâ. Hafiyan, jafiyan, tor bâlkot, bâlkot atèn, bulurek atèn. Bulurek atèn arèya ya tèghâ'ân ka orèng laèn, ka. Iyâ. Tèghâ'ân orèng. Orèng laèn long-malong pèssèna kèco'. Matakerjhât atèna. Orèng sè man-èman andi' sepèda èkèco'. Hah? Sènga' jhâ' matakerjhâdhân atèna orèng. Kancana ètempak. Jahat, ya. Kancana èjhungka'aghi. Kancana èkopèng. Jhâ' orèng bâlkot atèna. Dhâddhi orèng bâlkot. Bulurek atèna orèng. Artèna, mon tafsirna Jafiyan, tidak ramah, ta' sopan, kurang ajar. Bânnya' tafsirna Jafiyan. Kalau di dalam komus itu diartikan tidak ramah, tidak sopan. Lèbât è kobhurân ta' olok salam. Ajiyâ bâlkot kèna, termasuk orèng tèghâ ka orèng kobhur, sè orèng kobhur sè nangès, lok-ologhân, lok-ologhân, orèng kobhur lok-ologhân. Iyâ. Yantadhiru da'watan talhaquhu min ibnihi. Rèng kobhur ngantos bilâ dimma tang ana' sè adu'aaghi engko', sè nyadâka'ana engko'. Baik. Dimma bâdâ orèng lèbât sè ologhâ salam ka engko', encan rèng kobhur. Mon lèbât è kobhurân orèng rèya ta' olok salam, termasuk min alamatil jafa, termasuk tatengngerra orèng bâlkot atèna. Termasuk orèng bâlkot atèna maso' ka masjid ta' asholat tahiyatal masjid. Kèng atèna ghâli, atèna bulurek, kenapa? Baik. Termasuk orèng bâlkot atèna, bânnya' sapolo mon neng kitab Nashoihil Ibad rowa. Tatengngerra orèng bâlkot atèna, mon bâdâ orèng alèm entar ka sèttong kampong, ta' acabis. Ta' entar ngajhi, ta' noro' ngajhi. Bâdâ orèng alèm, apa polè ulama besar dâteng, dâteng mawon bâdâ sè dâteng, iyâ. Bâdâ sè rabu, ta' ngajhi. Tatengngerra orèng bâlkot atèna kana. Atè. Bânnya' è dâ' iyâ kèya. Atau orèng sè termasuk bâlkot atèna makosong masjid dâri sholat berjamaah. Rèng kampong sengka sè entara ka masjid, adâ' sè abhâjângnga berjamaah, termasuk orèng sè bâlkot atèna. Bânnya' tatengngerra orèng bâlkot atèna. Bâdâ 10, bâdâ 10. Masyaallah. Itu anak-anakku sekalian. Wa qala alaihi salam, bân adhâbu pasèra Kanjeng Nabi alaihi salam, "Innama yarhamullahu min ibadihir ruhama." Angèng pastèna bellas pasèra Allah Ta'ala, min ibadihi, dâri bânnya'-bânnya'an kabulâna Allah Ta'ala, ar-ruhama, sè padâ bellas. Sè padâ bellas. Allah Ta'ala bhâkal bellas ka kabulâna Allah 11. 11 ka orèng laèn, 11 ka makhlukka Ghustè Allah. Ajiyâ bhâkal ollè kabellasân dâri Ghustè Allah. "Wa man lam yarham, wa man la yarham, la yurham." Orèng sè ta' bellas, la yurham, maka ta' èkabellasè yâ man. Orèng sè ta' bellas ta' bhâkal èkabellasè Allah, iyâ ta' kèra èkabellasè makhlukka Ghustè Allah. Makè kocèng buru. Iyâ, apa polè orèng? Orèng mon ngatèla, "Apuh, sengka sè akanca soro, sengka, puh, polana orèngnga jahat." Iyâ. Orèng mon ta' bellas ka orèng rèya, apuh, ta' èkabellasè nèna. Sampè' bâdâ ghi' zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arè hadis rè kan bâdâ asbabul wurud, iyâ. Bâdâ sabâb toronna hadis rèya, neng kètab laèn bâdâ, iyâ. Sabâb hadis arèya, datangnya hadis rèya, bâdâ peristiwa ghi' zamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng andi' ana' 10 ta' toman nyèyom sakalè ka ana'na kana'. Ta' toman nyèyom sakalè. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Man la yarham, la yurham." Sapa orèng ta' bellas, maka ta' èkabellasè. Rèng towa ta' bellas ka ana', ta' bhâkal bellas ana'na. Cè' rèng towana korang sayang ka ana'na. Ajiyâ kana iyâ. Biyasana mon andi' ana' rèya, mon ghi' ana' bhâji' èkos-loskos ana' rèya. Cè' rèng ana' rèya adalah buah hati. Ana' rèya buwâna atè kana' kakè. Abbhu, kakè pas èkèdhing ghering bâdâ è pondhuk, alonca' rèng towana kana'. La iyâ. Buwâna atè rèng towa ana' rèya. Matè, rèng towana prana sè mamondhuk sè ngèrèm kakè. È pondhuk pas kèng en-maèn. È pondhuk pas ta' ngajhi. È pondhuk pas ta' asakola. Ompamana rèya. Ajiyâ termasuk ana' sè tèghâ'ân ka rèng towa. Ana' sè tèghâ'ân ka rèng towa. Iyâ. Ana' sè pèlak ka rèng towana, apa sè èkasokanè rèng towa? Engko' èpamondhuk dâ' enna' rè kèng terro ngajhiyâ, terro asakola'a. Iyâ. Terro jhâr-ajhârna, terro apala èlmo, terro ta' dhâddhi rèng budhu. Polana rèng budhu mosona Ghustè Allah. Ajiyâ na iyâ. Wa qala alaihi salam, bân adhâbu pasèra Kanjeng Nabi alaihi salam, "Al-mu'minu alufun ma'lufun, wa la khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu." Al-mu'minu, dhinèng orèng mukmin, alufun ma'lufun, panèka orèng sè senneng, ma'lufun, tor èkasennengngè. Wa la khaira, bân tadâ' kabhâghusânna panèka bâdâ. Ai la khaira maujudun. Khabar la èsempen. La rè ta' malu amala inna. Amala inna ja'al lila fin nakira. Arwah. Kan khaira rè kan isim nakira. Isim amala inna. La beramal seperti inna. Di dalam isim lagi. Mèla dhi' Alfiyah kakè kodhu apal mon terro tao maca kètab. Iyâ. Wa la khaira, bân tadâ' kabhâghusân. Ai maujudun, khabarra èbuwâng, takdirra maujudun. Khabarra èkèra-kèra'aghi. Iyâ, khabar la-nya. Takdirra maujudun. La khaira maujudun. Tadâ' kabhâghusân panèka bâdâ fi man, è dâlem orèng, la ya'lafu, sè tadâ' kasennengngan, wa la yu'lafu, bân ta' èkasennengngè yâ man. Orèng mukmin, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mukmin rèya pasti menaruh kasih sayang kepada orang lain. Dan akan disenangi orang lain. Orèng mon senneng ka rèng laèn, bhâkal èkasennengngè kana'. Rèng lakè' ka rèng binè', lakèna ka binèna. Orèng senneng ka binèna, bhâkal èkasennengngè bi' sè binè'. Jadi, ka rèng binè' cinta ka sè lakè', bhâkal èkasennengngè bi' rèng lakè'. Orèng mon kasih sayang, menaruh kasih sayang, itu anèka sapanèka. Mèla dhâriyâ, iyâ kèya rèng towa ka ana', ana' ka rèng towa, harus menaruh kasih sayang ana'ku sakalè. Malè èkasennengngè, sajân èkasennengngè. Iyâ, malè èkasennengngè bi' rèng towa. Masya Allah. Pèkkèran rèng towana, iyâ. Enga' kan. Tang nyaè lambâ' engko', iyâ, bâdâ pondhuk tellasan kurban kan ta' molè mon di Indonesia, mon neng Sidogiri. Dzulhijjah ta' molè. Neng Sidogiri ta'. Dâ' iyâ. È dinna' nyambelli kurban, nyaè rowa kalengngeran kana. Enga' ka engko' sè bâdâ è pondhuk. Arè tang rèng towa. Masya Allah, akhèrra engko' èsosol ka pondhuk. Iyâ. Ya, mendapat izin dari pondhuk, ya, ini sebetulnya ndak boleh pulang. Perjanjian è Sidogiri ta' ollè molè, arè Dzulhijjah ta' ollè molè. Bisa kakè molè, tapi harus tola'. Saarè, èberri' izin saarè, besok harus kembali. Engko' pagghun tepat janji kana, èsoro abâli lagghu', engko' dâri Sidogiri na, èkaangghuy pulang pergina bhâi, la tadâ'. Nah, iyâ. Masya Allah, iyâ. Tapè pagghun tetap janji, ajanji ka pondhuk. Wajib. Dhâddhi ajanji, al-wa'du dainun, janji adalah hutang. Iyâ, pagghun abâli kana, pagghun abâli. Kèng nekkadhin janji. Masya Allah. Itu ana'ku sekalian, kèng bi' kakè malè tèndhâ. Orèng mon cinta, rèng towa cinta ka ana', ana' cinta ka rèng towa. Bukan èkacintai kana', èkacintai Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala khaira fi man la ya'lafu la yu'lafu." Tadâ' kabhâghusânna orèng sè ta' cinta ka orèng laèn, bân ta' èkacintai bân orèng laèn. Orèng mon ta' èkacintai orèng laèn berarti jahat lakona. Demikian anak-anakku sekalian, pengajian mudah-mudahan menjadi ilmu yang manfaat, barokah. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.